بسم الله الرحمن الرحيم. تفسير القرآن وكتاب مبين. E mojmar tamam aizza, ahibba, asdeqa ar izzot de ehtaramor sáñte tákiyore Qurane Karimor muhabbot dilor maze rakiyore e mojmar maze camil asé de báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja añí onorar samne Suratul Baqarar 243 nombor, 244 nombor ayat tuli dóijji. Allah pakor modot loi, onorar nek dua loiyore ayat e dunuwar kessú torjuma tofsir gorim buli aca gorí. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Fana sair añí Allar hañsé laanot gora giyé de cóitanottún basibálla. بسم الله الرحمن الرحيم. Cúru gorír añí Allar nam loi, zibá bicí rahmot wala, bicí rahmot goróya. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Allah Rabbul Alamin formadde, jonab Rosule Karim sallallahu alaihi wasallamore, ki tuáñttún ó manúic ókkolor kissá zana nái néki? Ze manúic ókkole moutor dhore jihad eri di, jihad nogorí nizor góttun neeli giyé goi. Zobke manúic ín hoyek házar accíl. Yar fore uddá moutor dhore jihad nogorí góttun neeli giyé goi. Toi Allah taalaye ítarare hókum goijjé de, tuáñra mori zogói. Ítara beggún mori giyé goi. Yar fore Allah Rabbul Alamin ítarare zinda goijjé. Becók Allah taala bicí fozol goróya wala manúic ókkolor uore. Mogor akser maincé cúkuriya nogoré. Ei wakeya yíanor uore gour gorí Allar rastar mazé jihad goró, loró, jong goró. Jihadottú mu firaiyóre nozaiyó goi, jihador dhore gór eri di nozaiyó goi, dec eri di nozaiyó goi. Ar yekin rakó de, ó hotár Allah taala bicí fúnoiya ar bicí zanoiya wala. Jihad goróiya ar nogoróiya ókkolor hotáre Allah fúne, hár yekor niyotore Allah zane, ar beggúnore Allah taala munasob jaza dibo, bodola dibo. Tóile saite gile ayat ibár mazé Allah Rabbul Alamin añára mozlum Rohingya ókkol, zetará gór bari eri diyóre, góttun eri diyóre aizar giya, toi yían gór bari eri di, dec eri di aizar goi de yían golot, yían golti. Ere zibá 1000 manúic goiyé, ibá jamaye taksir. Ere añára to 10 lak ótti bari bicí aró. Ítara to korib korib 10,000 accíl. Añára to 10 lakor uore así. Etebare añárattún gór bari eri di, góttun eri, jihadud difa, difa nogoríyore aizar goi de yían Kuran ayat ibár uldha. Ere arekkán Allah Rabbul Alamine ayat inor mazé ekkán ajib bolig andazor mazé Allar rastar mazé jan malor kurbani pec goríbar hedayet diye. Iín ahkam iín boyan gorónor agottú tariki ekkán aham wakiya zikir goijjé. Ze wakiyattún sáf óde moot ar de háyat iín Allar hátor mazé. Manúic ókkol jihad goillé mori zaibói de mootor dore, mootottú basitó saádde, yián óilde dusára golti. Moot ar de háyat Allar hátor mazé. Jihad eri dile yó tuáñr moot zetukkúnor mazé óibar asé, etukkúnot ói zaibói. Jihad eri di zedún báiyain dec bidece góttu neeliyóre zargói, éçe foñtor mazé dukíyóre keémot ai baade yó hodún manúic mara hár, haça hár, te ítara basi faijjé né? Nofarér. Otoso íin beggún zodi nizor difálla buliyóre, maa boinaindor izzot basaibólla tíaitó ká, éçe morito, cóhid óito. Yá Allar Kuranor ayat ibár hélaf óra. Etolla añára héyal gorí, ó báiyain, mootor dore mootottú basibólla jihadore finno diyum, jihador toiyari loiyum. Añárar juwan juwan báiyaindóre toiyar goríyum. Añárattú hámaka jihadud difa gorá foribó. Dhorai no faribá, no dhoraiyó. Allah mana goijjé, Allar modot añárar fúañre tákibo. Mujahidin ókkolor fúañre Allar modot tákibo. Yián Allar wada, lekin ekhelas loiyóre jihad gorá foribó. Eçé ekkán ziyán wakiya boyan goijjé, e wakiya yián sabeka honó ummotor wakiya. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam aibar agor honó ummotor wakiya, ziyánor tofsil honó hádisor mazé boyan no goré. E manúic ín ducmonor hámlar woktot kotól ói zaibói de, ducmone hámla goillé kotól ói zaibói de, kintu dhoraiyóre házaro tadador mazé ónor bawujud yó mukabala no gorí nizor dec eri diyóre dái giyói de manúic. Mane ze, lekin ítara dáiyore mootottú basi no fare. Allah taala ín beggúnore mari félaiye. Yar fore Allah taala ítarar uore korom formai, ítarare abar zinda gorí diye. Yar baador ayator mazé Allah taala Allar rastar mazé loçíbolla buliyóre hukum diye. Allar rastar mazé jong goríbolla, jihad goríbolla hukum diye. وقاتلوا في سبيل الله. Allah hoódde, Allaye wakiya yián boyan gorónor baade mootor dore jihadottún dái zor goi de, moot to Allar hátor mazé. Etolla mootor dore jihad no gorí dáiyore basi no fare mootottú. Etolla Allar rastar mazé jihad goró. Allah jihad goríbolla hukum diye. E hukum yiánor agottú wakiya boyan gorónor hékmot óiye de, jihadottú mu firai táko de óile, jihad eri di zogo de óile yó, mootottú ari no faribá, moot Allar hátor mazé. Zendilla tuáñra jihadottún mootor dore dáiyore mootottú basi no faro, endilla no tokdirottún tuáñra basiyóre honikka zai faribá. E kissá yián kiyamotor dinor mazé jisim ókkolore dubara zinda goríbo de yiánor kot'i dolil. Etolla buliyóre hás gorí añára foittó uggúa bái, foittó ekzon nize yó toiyar óiyum jihadot difálla, oinno báiyaindóre yó toiyar goríyum. Yián óilde ehón muktaza hálot tokaza, añára Ruáingga mozulum ólor tún ehón gorá foribó de yián. Te gorá foribó de yián no gorí baade añára zedún ektelafat de entesarot foriyóre fakkáira, Allar waste íntun firi aiyó, touba goríyóre, ittefak adde ittehad óiyóre, nizor rait nize loibolla, nizor zomin nize loibolla, nizor maa boinain ókkolore Rebottún, jenosaidóttún, zulumottún basai loibolla kucíc goró, toiyari lo. Noódde óile ayat ibár bútore góli tákiba.